Oke bro, setelah proses pembongkaran di area blok, ternyata sepertinya untuk area blok nggak ada masalah sama sekali. Untuk pengambilan gambarnya, gambar jelek bro, karena saya bongkar kondisinya pada posisi malam. Saya tetap curiga pada kondisi setang, karena ada suara agak kasar tapi sedikit. Kita akan bongkar saja untuk ada suaranya. Kita akan coba bongkar setangnya bro, agar kecurigaan kita bisa sesuai dengan apa yang kita dengarkan pada posisi tadi, mesinnya dengan suara derik yang sangat ekstrim. Kita akan bongkar magnet, terus bongkar area kopling. Untuk tambahan lagi di sini ada gear depannya dilas bro. Tidak tahu ini nanti apakah mau diganti apa enggak, kita akan konfirmasi dengan sang pemilik. Intinya kita akan bongkar area magnet saja dulu.